Kradec na vozdiški. Odamna nego slikam tvoj otkopneš, senkite bez mene zamreja pod zidovite. Zenicite vočite se stremeat kon tebe, a ti mi se smeješ u bavino moja. Magesničkata gi svitka i grizna svojite usni. Daj sega pušti go tvoj zvuk na ljubovta. Ti samo posakaj da namineš vo moja ta pesna. Eve, postelata gi pomni site ljubovni noti. Ti se narekuvaš poet koji krade vozdiški, soseta brzina se dvižiš niz stihovite. Tvojte usni svirat ponotite na srce to. Kalemiš bakneži na mojite žedni usni. Stradalniku što patuvaš niz mojite pesni, ne budi gi tvojite ljubovni stihovi vo mene. Dušo, zamolkni, neja voznemiruvaj baladata, sakam povtorno da go gledam i opišuvam. Tekst Danica Petrovska. Čita Danica Petrovska. Od knjigata Ljuboven Filigran.